Музыкалон ансамбль «Сайдана» Лескены хъӕуы йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕны. Ныр сӕм ис музыкалон инструменттӕ, тагъд сын бахуыйдзысты цухъхъатӕ ӕмӕ разгӕмттӕ. Раздӕр сын ракаф-бакафӕн фадӕттӕ нӕ уыд. Уавӕр куыд ӕмӕ цӕй руаджы аивта, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Лескены культурӕйы галуанӕй фӕндыры зӕлтӕ дардмӕ хъуысынц. Хъӕуы ансамблӕн балӕвар кодтой музыкалон инструменттӕ. Цӕмӕхъуаты Миланы скъолайы фӕстӕ зӕрдиагӕй азгъоры культурӕйы хӕдзармӕ. Цыппар азы ахуыр кӕны фӕндырӕй цӕгъдыныл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр сӕ галуаны музыкалон инструменттӕ нӕ фаг кодта. Фӕндур дӕр нӕ адтӕй ма зындӕр адтӕй. Нур ба нӕмӕ уже фӕндур дӕр фӕззиндтӕй, формитӕ дӕр ма ӕнцондӕр ӕй. Ӕхсӕз дала фӕндури, еу дзӕбӕх фӕндур, дууӕ доли. Майразмӕ Лескены кусӕг балцимӕ уыдис республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлд ӕмӕ сын сӕ курдиӕттӕм байхъуыста. Адӕм хъаст кодтой, сӕ ансамблы цӕуыл цӕгъдой, уый сын кӕй нӕй. Культурӕйы бӕстыхай сног кодтой, бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фесты фарон, бавнӕлдтой аивадмӕ. Раздӕр сӕм уыдис ӕрмӕстдӕр балалайкӕтӕ, ныр зынгӕ фӕхъӕздыгдӕр сты. Националон музыкалон инструменттӕй уӕлдай ма сӕм суанг хъисын фӕндыр дӕр фӕзынд. Ансамбль Сайданайы къорды ис 40 адӕймаджы. Ӕппӕты кӕстӕрыл цӕуы фондз, хистӕрыл 17 азы. Ӕрӕджы ӕмгъуыд сты хуыйджытӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Ӕвзонг артисттӕй барӕнтӕ систой ӕмӕ иу мӕй фӕстӕ сывӕллӕттӕн бахуыйдзысты национ. Клуб рагӕй дӕр нӕ куыста, ӕма ачи анз ремонт кодтонцӕ, ачи анзӕй косун райдӕдта, ӕма си номи дӕр инструменттӕ уже зӕронд адтӕнцӕ. Ма имоми дӕр клуби директор фарста равардта, кӕд ӕнгъезуй нӕуӕг инструменттӕ кӕнӕ гъезут не скӕнун балвар кӕнун зӕгъгӕ. Ма си мӕнӕ нуртӕккӕ рарвиста уони дӕр фӕндуртӕ, дола фӕндуртӕ, долитӕ, мӕнӕ си нур ба сувӕллӕнттӕн ба меркитӕ есунцӕ нӕуӕг ласкӕрдтӕ ма цохъатӕ син цӕмӕй бахуайунцӕ, уомӕй цӕмӕй сувӕллӕнтти бон кафун зарун. Хъӕуы амбулаторийӕн ма абон балӕвар кодтой компьютер. Рынчынты хыгъд раст фӕткмӕ гӕсгӕ аразынӕн техникӕ нӕ фаг кодта. Ныр дохтырты уаргъ фенцондӕр. Хъулаты Юрий, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.